Cruce en ferry de vehículos de Calica a Cozumel en plena tormenta y con el mar super picado. Estamos en una tormenta tropical y nos va a tocar cruzar a esta hora. El viento está súper picadísimo del frío y el mar está muy picado. Vamos a ver cómo nos va en esta travesía. Se va a poner bueno. Allá viene el otro ferry, el que viene de Cozumel hacia playa, y ahorita estamos cruzando de playa hacia Cozumel. Vamos a ver cómo nos va. Esperemos que todo salga bien. Les dejo aquí un paneo de lo que se va a sentir. El barco se va a mover cañosísimo. Apenas estamos saliendo y vamos a ver cómo se pone en alta mar. Pero pinta divertido. Vamos a bajarnos porque el viento está súper fuerte y la lluvia está a todo lo que da. Es dura más. Se mueve espantosísimo. Nos vemos en Cozumel. El viento está súper chido. Miren nada más cómo se mueve el horizonte, cómo se pandea el barco bien perrón. Vamos a recorrer toda la cubierta, vamos a pasarnos del otro lado y ya nos vamos a ir a guardar porque sí está perro, está bonito, está chido, está divertido. Ya agarré mi llantita por cualquier cosa. Ya agarré mi llantita y nos vemos en hora y 30 minutos, que es lo que hace el ferry de aquí a Cozumel. Y es el ferry de autos. Nosotros estamos estacionados acá abajo. A ver si se alcanza a ver mi coche. No se alcanza a ver, pero estamos aquí adelante. Nos vemos después de esta aventura. Una aventura más.